Ya, kemana? Sini cepetan. Mana sih? Mana? Lu bawa apaan lu? Lah ini sih bawa. Lu bawa nasi. Lauknya mana? Bawa nasi doang. Lah ini saya takut kongko kelamaan, saya takut lapar. Udah ada buluk begini lu bawa. Udah di dalam. Lah saya boleh nemu tadi di Lu luar. bawa bako kan, lu bako. Bako. Lah lu bawa mana tak ngisep apa aja? Tadi mau bawa ayam, aturan. Nah, itu. Ayam jago gua pengen bawa. Nah, ada. Kagak ada. Lah, kagak ada gimana? Yang gua gak punya, lu cari bawa gua. Nah, lu gimana sih ngomong tadi bawa ayam? Mbak, Nah, ini. program mana demen bebek gak bebek? Bebek. Iya. Emang miara bebek. Ada. Kalau lu bawa di kandang ada. Ini kandang lo. Di kandang orang. Lah, gua nyolong maling. Ah, maling-malingnya. Lu katanya mau ke DPR. Nah, ini kita bukan di PR. Katanya DPR apa emang? Di bawah pohon rambutan. Di pohon rambutan sama mana? Iya. Lu ngomong Ini doang mah, lu. rumahnya cakep ini mah. Iya, cuman kapan ini kita hujan. Lu kan ngeliat hujan. Jadi nggak jadi di bawah pohon rambutan. Kagak dulu. Jadi di bawah pohon. Di pohon kadem-ademan. Iya, lu jangan berisik, jangan malu-maluin lo. Orangnya ada nggak? Ngomongnya harus sopan. Sopan. Nah, sama orang tuh harus sopan. Kayak aku kamu. Mulut gua bau emang. Emang belum gosok gigi emang. Iya. Orangnya ada. Lah, ada, cuman ngomongnya harus dikata ya. Iya. Jangan malu-maluin gua yang bawa kemari. Ngomong dikata. Lah iya harus sopan. Ngomong dikata ini. Iya, yang pelan-pelan itu. Tata kena tata. Yang itu mah Tata temennya, yang temennya Banci. Itu mah temen kita sih ngomong gitu lagi. Pokoknya jangan sampai gua bikin gua Ngomong malu. pakai melotot ya? Jangan pakai melotot, gua ngajak berantem. Apa sih itu berisik banget? Ini orangnya ada di sini. Ada. Lah itu ada. Ini Lu mau ngapain lu antat ontot? Ini mau ini bawa tentengan buat babak ini banyak banget. Tentengan. Lah iya itu segala lampu, segala rice cooker. Lah, lu mau ngapain? Lu pindah. Lah buat babak. Bawa aja itu, saya bawa tuh. Oh, iya iya gitu dah. Ya. Kita malu-malu kan taruh. Taruh, taruh, ah. Lu gua tahu buat boleh nyomot di situ kan. Jadi bilang panjang. Lah ini pindah DPR ya? Ya, daripada kita Sabar. nggak bisa. Ah, Ini pintunya mana? ini yang masuk kemari. Buset, lah ini. Ah, maaf, maaf. Maaf, ini bocah emang kurang pada. Lu mau kemana sih? Ini mau masuk lu jadi apa? Lu apa susah amat? Duduk sopan. Oh, iya, sopan. Ya, Bang. Duduk sini duduk. Iya, Bang, iya, iya. Ya. Cepetan sini, sini, sini. Sini, sini. Ya, ini Mbak, maaf ya berisik, Mbak. Iya, ngomong-ngomong bawa apa dari sono? Aduh, tadi mah udah ke pasar saya juga. Iya, Udah. belanja buat bawa kemari. Lah, ya, pokoknya udah ribet banget, saya udah mikirin bawa ikan, ikan. Iya. Bapak doyan ikan, Bapak? Ikan mah ya doyan. Ikan ya. Ikan gabus doyan, ikan gabus. Gabus. Iya. Doyan gabus. Doyan gabus? Doyan. Iya, ikan gabus. Oh, doyan ikan gabus. Iya, doyan. Ikan lele doyan, ikan lele. Lelenya ada patilnya. Iya. Ya doyan itu mah enak digoreng, gurih. Lele doyan juga? Doyan. Doyan semua ya? Emas kali, emas. Hah? Kan emas yang sisiknya gede-gede ya? Dia bukan, Bang. Emas. Mas. Iya, ikan mas. Buat dipecah kali. Lah itu emas yang dorong-dorong gerobak. Itu mah emas bapak lu. Habis dasar dari anak kemung. Iya. Ya ini ngomong-ngomong syukur dah Iya, Pak. udah pada bisa nyabak kemari. Ya, tolong sampai neng. Assalamualaikum, kembali lagi bersama saya Tia Septiana di channel YouTube Baba Mandra. Buat teman-teman, saya pengen ngingetin lagi nih, jangan lupa subscribe, pencet tombol like-nya, dan juga share ke teman-teman yang lain. Di video kita kali ini, Baba Mandra akan menjelaskan asal-usul lenong. Nah, untuk lebih lanjutnya lagi, kita serahkan ke Baba Mandra aja. Ngomongnya enak banget kalau perempuan ya. Adem. Adem ya. Coba-coba lu ngomong deh. Teman-teman. Enak, enak. Yang dilembutin ngapa, Bar? Lu ngomongin Iya. biar Oh, biar lu lembut. kebangetan anu sih lu. Matanya nggak pakai melotot. Ah, teman-teman. Iya. Ngantuk. Saya mah nggak bisa begitu. Pokoknya alhamdulillah buat saudara-saudara yang ada di YouTube. Iya. Ya. Pokoknya jumpa lagi sama saya Sabar Bokir. Kita masih ngikutin permintaan. Iya. Ya, semuanya udah dibilang sama Neng cantik tadi. Ya. Angkat. Tentang lenong dah. Iya. Asal muasal lenong. Iya. Mm-mm. Ya, ini juga kita masih tetap ngobrolin tentang budaya kita. Bener, Bapak. Soalnya kalau bukan kita-kita orang, mau siapa lagi Ya. yang wajib tahu? Siapa lagi kalau bukan kita yang mau mempelajari? Bener. Nah, kita sebagai generasi penerus, ya memang mesti jadi penerus. Kalau di kita ini udah kehabisan atau mati langkah tanpa ada pengetahuan tentang sejarah budaya kita, terus yang mau tahu siapa? Bener. Jangan nanti negara kita kagak peduli, kita juga kagak peduli. Takutnya seni budaya kita ada yang hilang, bahkan ada yang diambil sama negara tetangga. Iya. Jangan kalau udah dipindahin, udah dicomot orang, baru pada berisik kan gitu. Iya. Ya soalnya kan begini, nggak bedanya kita punya anak. Kalau anak kita ini sama kita kagak peduli, cuman bisanya marah-marah, ya kan? Kepedulian kita kagak ada. Terus anak kita datang ke tetangga, si orang ono nggak punya anak, sama anak kita resep banget, sayang banget. Bahkan dia lebih peduli banget sama anak kita. Itu bisa aja si bocah lebih betah di rumah tetangga ketimbang di rumahnya sendiri. Benar, kebanyakan Gitu. begitu. Ya kan ya? Karena orang tuanya kagak peduli, nggak bedanya budaya kita. Benar. Kan gitu. Iya. Bisa aja ada orang yang mau nyerobot, Iya. yang ngambil, ngakuin. Contoh dulu ada beberapa kesenian kita yang diambil sama negara kita, diakuin sama negara kita, baru berisik kan gitu kira-kira. Lah, belum tentu si yang orang tuanya yang ngambil, bisa aja anaknya minta diambil. Iya. Taruhnya gue di rumah sendiri juga gue mah nggak diorangin, nggak diperhatiin, nggak dipeduliin. Nah, sementara di mana-mana gue dihargain, dipeduliin. Benar. Nah, bisa aja kan, balik lagi seperti tadi gue bilang, si anak sendiri yang minta diambil. Gitu. Makanya kalau kita ngomongin begini kan, kalau masih bisa kita gali, kita gali. Satu, oleh-oleh buat masa tua kita. Iya. Iya kan? Iya. Apalagi ini kan lu di bidang lo. Benar. Ini kan lu panjak semua ini. Yang emang kerjaannya di situ, emang turunannya di situ, Nah. dan sekarang lu udah bagian dari pelaku itu. Jadi kudu tahu tentang ini. Karena apa? Yang mau tahu kan jarang zaman sekarang. Benar. Bukan cuma mau tahu, mau merhatiin aja kagak. Iya. Makanya lama kelamaan hilang dengan sendirinya. Jangan sampai nanti seni budaya kita yang katanya tadinya kita terkenal dengan kekayaan seni budaya, jangan nanti lama kelamaan jadi bahasanya tinggal kenangan. Benar. Ya kan? Benar. Yang namanya tinggal kenangan tahu diri kan? Iya. Katanya doang. Gitu. Katanya dulu pernah ada. Iya. Lah sekarang udah susah dicari, susah ditemuin kan gitu. Udah. Sekarang aja kan udah banyak yang udah hilang. Benar. Ini baru di Betawi doang. Belum di daerah lain. Ya kan? Ya sekarang nggak usah jauh-jauh. Mungkin yang gue pernah dengar, kalau nggak salah di Jawa Barat aja dulu ada yang namanya dog-dog, reog. Itu aja kan udah hampir. Gua nggak tahu masih ada apa kagak. Masih dengar sih sekarang. Iya, masih ada lah ya. Iya. Ya alhamdulillah. Ya kan kalau masih ada mah. Makanya balik lagi, tanggung jawab si penerus. Benar. Siapa nih yang punya kewajiban buat nerusin? Lah yang muda bukan yang tua. Iya. Kan gitu. Nah, lu sebagai pelaku mesti punya itu. Ini yang sekarang kita lagi obrolin nih. Iya. Besok lu punya tanggung jawab nih. Kalau udah tahu, udah paham, lu jabarin lagi, lu obrolin lagi, lu ungkapin lagi seperti apa yang pernah gue lakukan. Iya. Itu ya. Siap, siap. Nah, soalnya bukan apa-apa. Ya, kita mah Yang bisa kita cuman ini, ya ini yang kita lakonin, ini yang kita jalanin, kan gitu. Ya mudah-mudahan orang pada seneng, pada memerhatiin. Terlepas nanti ada pendapat yang beda, lah nggak jadi soal. Pola pikir mah emang kudu beda. Kalau serama doang gitu ya. Iya, sama semua ya. Lah, jadi A, A, semua. B, B. Lah rumahnya adem amat ya, Iya, gitu kan. Kerja rame. Nah, jadi nggak ada perdebatan. Iya, benar. Nah, sekarang bicara masalah kita mau buka tentang sejarah Lenong, gitu Ya, kan? Lenong. Nah, tiba-tiba ada orang punya pendapat, oh lain. Ya, iya. Ya, silakan lu buka. Mm-mm. Yang lu tahu. Nggak kudu ribut, lu buka aja. Nanti tinggal orang yang nonton, Bener. yang ngeliat. Lebih percaya mana tuh orang, kan gitu kira-kira. Iya. Lebih doyan sama yang mana, kira-kira kan gitu. Iya. Nah, kita ngomong begini, kan gitu. Satu, kita pernah ada di situ. Benar. Kedua, kita ngelakonin di situ. Ketiganya lah, kita masih ada hubungan turunan dan lain sebagainya. Iya. Kan kira-kira gitu. Dan gue pernah melakukan hal itu, kan gitu. Gue punya pergaulan yang tua-tua ini mah. Malah kalau boleh dibilang, gue lebih banyak kenal sama yang sekarang udah pada kagak ada. Iya. Contohnya macam entah itu tokoh-tokoh seniman pemusik, apa bahasanya anak panggung atau Iya. anak wayang, kan gitu. Apa kalau bahasa topeng kembang latar dan panjak, Iya. gitu. Malah yang belah mari-marian gue banyak yang nggak kenal. Banyak yang baru-baru. Ya artinya yang anggaplah di atas lu dikit dah, Iya. apalagi segolongan lu mah banyakan gua nggak kenal. Karena gue yang gua kenal zaman-zaman bapak lu, Iya. yang tua-tua, entah itu di topeng maupun di lenong. Iya. Gitu. Lenong boleh dibilang berapa bentuk lenong kan itu sebenarnya nggak cuma satu. Iya. Nah mungkin kesempatannya ini perlu kita buka kali ya. Boleh. Asal usul lenong, Ya. ya. Dengerin ini ya. Artinya buat kita mengetahui tentang budaya kita kagak ada salahnya. Iya. Ya, balik lagi kembali ke masalah lenong. Nih ya. Lenong itu udah bahasa seni perkembangan. Sebelumnya lenong, Nah, nah, ini kita buka dari sebelumnya lenong. Dari lenong terus kita mundurin. Iya. Sebelumnya ada lenong, gambang kromo. Oh. Sebelum lenong, Gambang kromo. gambang kromo. Gambang kromo. Sebelum gambang kromo, Ada lagi. ada lagi. Cikal bakalnya cokek. Oh. Jadi yang paling tua banget cokek. Oke. Cokek. Gitu kan? Cokek mungkin lu udah pernah ngeliat kali ya. Udah pernah lihat tahu? Udah. Udah pernah lihat. Pernah nyaksiin kan? Ya. Nah, dari mulai pemusik, ya kan? Iya. Ini pemusik cokek nih ya. Iya. Pemusik, konsumen, rata-rata mayoritas sama orang apa? Orang Cina. Orang Cina. Panjaknya juga Cina, ya. Ya. Panjak ke Cina semuanya. Baru digabung ada nyampur orang-orang Kitanya. Betawinya dah. Bumi ya. Orang pribumi. Kenapa bisa jadi ada gambang kromong dari si cokek? Cokek kan dulu. Jadi musik, terus ada orang yang ngibing di depan tuh. Iya. Perempuan-perempuan. Si cokeknya itu malah, ya kan? Yang menghibur para tamu, Ya. yang pakai ditaruhin anu cukin, selendang, ngibing. Nah, itu cokek. Iya. Sampai gua apal tandakannya kayak apa, kan gitu ya. Tandakannya. Kostumnya juga kayak apa, asal usulnya kayak apa, gitu. Jadi kostumnya si cokek asal usulnya nggak konde. Oh, nggak konde. Nggak konde, riap doang. Oh iya, di Ya Riau. namanya encim-encim. Iya. Baju kebaya, Kebaya. biasa kain. Nah, itu cokek. Ya joget, nandaknya juga bukan nandak serius dia mah. Nandaknya. Dia mah belum tentu yang joget di bawah kan belum tentu bisa nyanyi. Iya. Emang dia mah tugasnya cuma begitu doang, Nemenin ya. Nemenin. Iya, Nandak. Ngelayanin empe-empe. Oh, nggak nyanyi juga Ya, ya? kagak nyanyi dia mah, nyanyi mah apa di panggung. Nyanyi di panggung ya. Nenek-nenek itu dua tuh. Emang Mungkin nenek kagak disebut. nenek-nenek. Hah? Nenek-nenek nyanyi. Lah yang muda apa kan juga kagak asalnya muda mah di bawah. Di bawah, ya. Lah yang di atas mah yang udah kagak laku. Siapa yang menemani nenek-nenek? Iya, ya, anggaplah yang nyanyi tuh. Iya. Panjang tuh nyanyinya selagu. Kalau di era sekarang kan lagu 5 menit atau 6 menit itu panjang ya? Iya. Lah dia bisa 1 jam tuh nyanyi. Lama. Lah satu lagu bisa 1 jam. Lah sampai kita 3 kali ngulet belum juga kelar. Mulut sampai berbusa ini. Lah kan nyanyi berdua, Iya, gantian, gantian. Nenek mulutnya kuat. Saya ambil nyiri. Iya, ini amat ngerokok. Iya. Lah ya udah tuh. Jadi yang namanya cokek itu begitu. Laku. Bahkan yang namanya di setiap main itu dipanggil di rumah orang-orang Cina gitu. Ini orang pribumi nonton juga kan? Oh iya, nonton. Nonton. Nah, iya deket rumahnya kali. Iya, tetangganya. Kan baur jadi satu. Iya. Yang hajat orang Cina, yang tamunya juga ya enggak sedikit orang kita, orang pribumi. Iya. Orang pribumi yang hajat, ya orang Cina juga temen-temennya, apa toke-tokenya suka pada datang kan. Gitu. Nah orang Cina ini tokeh dulu mah, kalau sekarang bos. Oh, keren toke. Tokeh. Itu yang ngasih Dulu bahasa kata sebutan tokeh, sekarang bos. Oh, Orang bos. kaya gitu dia. Orang yang Ya, berduit. kalau ya anggaplah kalau anu mah juragan. Oh, iya. Juragan. Nah, si orang kampung nonton. Iya. Gue pengen tuh gitu. Gue pengen, gue resep sama lagu-lagu itu tuh, lagu-lagu suguhan itu. Cuman gue nggak maunya ada, nggak mau ada gini aja nih. Ada Coketnya. Iya, ada nari. Gue nggak mau, gue pengen gitu doang, gue resep tuh nyanyi enak gitu. Ya resep lah gitu. Ini kata orang pribumi. Pokoknya yang jelas gue maunya ada itu, tapi nggak ada ini nih, nggak ada cokeknya. Ada ngibing. Yang ngibing. Lah dia mana orang dia ngibing kagak urus. Yang campur mabok. Ini zaman dulu. Zaman dulu. Kan buat itu kan menghibur para tamu-tamu ya, jawara-jawara segala macam, centeng segala macam. Oh, iya. Ya itu anggaplah mungkin masih zaman penjajahan gitu ya. Zaman dulu banget dah. Nah, si orang pribumi yang minta kayak begitu itu, ini tahun berapa mau? Menurut cerita, akhirnya terciptalah orang kampung terkabul kalau gue pengen itu, ya kan? Iya. Tapi nggak ada itunya. Nggak ada tariannya. Nggak ada tarian cokek tadi. Muncullah, disebutnya apa? Bukan cokek karena nggak ada itu. Iya, nggak ada penari. Disebutnya apa? Gambang kromong. Itu jadi. Jadi gambang kromong sebutan orang pribumi. Iya. Iya. Karena nggak ada cokeknya. Kalau gue nanggap cokek, udah pasti ada itu. Iya. Kalau gambang kromong, udah pasti yang ada nyanyi doang, nggak ada cokeknya. Iya. Udah bisa bedain? Bisa. Tahu kan? Tahu. Pernah ngeliat gambang kromong kan? Pernah. Ada nggak cokeknya? Nggak ada. Nggak ada. Kalau ada cokek, lu panggil cokek, ada nggak cokeknya? Ada. Ya ini namanya gue cokek kan. Iya. Yang ngiringin gambang kromong. Tuh. Ya. Iya. Itu begitu. Laku deh tuh. Gambang kromong nih. Gambang kromong. Berhubung mainnya dari pagi. Ini kan, ini kan Dari pagi. Dari pagi. Lah kapan ya namanya dulu. Apa baik kalau orang kaya atau tetangga pokoknya pengen puas. Kalau sekarang kan orang ada yang namanya hajatannya ya 1 jam, 2 jam. Di gedong ya? Iya. Yang paling lama 3 jam. Ada yang nggak kebagian makan karena kecepatan Iya, waktu. Kebangetan cepetan barunya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya udah, ya lagi diangkatin. Digedok. Iya. Kita membekal udah buras. Boro-boro minta berkat. Kayak orang kampung. Lah, iya. Asal pulang kondangan juga nenteng deh tuh. Iya. Yang dibungkus sama daun kelapa. Udah, iya. Waduh. Iya, kelapa dulu Iya, mah. pisang, Isi ya. pisang, wajik, nasi sama ikan, ikannya yang ikan perek pakai jaket. Iya. Jadi perek pakai jaket terapi amat. Iya, pereknya genit tau nggak? Iya, kayak Nah, dulu itu yang namanya hajat yang tadi gue bilang kalau di era sekarang di gedung sejam, anggaplah 2-3 jam. Iya. Dulu itu bisa ada yang seminggu. 2 hari, 3 hari, 2 hari aja dianggap udah paling dikit. Apalagi kalau dia ngerasa orang terpandang, orang hebat, punya duit. Yang punya duit lah pokoknya. Itu hajatan, itu rumput rumahnya sampai kering. Lah keinjek-injek orang, gua ngerasain loh. Yang lebih gila lagi, kurang ajar lagi kadang-kadang orang dulu. Iya orang dulu emang saking campur sombong kali ya. Hajatan campur sombong. Lah jadi yang hajatan satu nih. Iya. Di sini. Itu di sono dia nanggapin bisa 3 tuh. Golek, topeng, lenong. Oh. Kalau itu masih mendingan. Kita di ini lenong. Gue pernah main, gue main lenong sono, dari sono ono layar tancap. Bayangin kita main disuruh ngelayar, nemuin apa, ngelawan layar tancap. Kayak apa mulut kita berisiknya? Lah kalah berisik sama dia lah, dia mah kagak. Udah gitu pakai adegan berantem lah. Wuh. Lah coba lawakan lu kayak apa juga kagak bakal rame. Di barung, di barung. Kalau iya di barung. Iya di barung. Ya kalau bisa membiarin gue mah kagak dibayar, gue pulang aja nggak apa-apa. Lah ada sanggup. Iya, iya. Kadang-kadang yang lucu lagi apa? Tapi kita nonton itu. Wah, loh, pakai toa apa dia no? Iya. Lah, sono dia nengoknya. Tapi posisinya di depan panggung, tapi nengok sono. Kata air Lah kita mbanyol, kita kagak ada yang ngeladenin pisan. Kita Lah, iya. melawak orang yang kita lihat cuman Pala. ujung pala doang. Nah, jadi Lah, kayak iya. gitu. Balik lagi ke situ, dulu orang hajatan sampai kayak begitu. Luar biasa. Nah, makanya laku tuh yang namanya gambang kromong. Gambang kromong yang tadinya gue bilang tadi dari pagi sampai sore, kan disuruh sampai ke malam. Lanjut tuh. Ini kan bedu, orang duit. Iya, iya. Lah sampai malam itu laku kan. Lah penyanyi juga kan udah habis-habisan. Apalagi kalau dia mainnya noron semulu. Banyak panggilan. Lah penyanyi suaranya habis sudah. Ada yang udah dijejelin sama rujak asem, udah segala macam apa, emang udah pada serak. Kalau kurang tidur kan masuk angin. Nah, besok kan lama-lama habis suaranya. Belum lagi pemusiknya. Lah kalau tukang trompet coba dah. Trompet, wah, gue inget tuh. Orang kebon pala. Saking lakunya dia. Iya. Lah bibirnya pecah ini. Pecah lama-lama. Ada yang kagak bisa minum, ada yang lah. Saking lakunya tuh. Saking larisnya tuh ya. Iya saking apa? Ya kan dulu mah peminatnya banyak, sering gua bilang sama lu kan. Seninya kurang. Nyonglak kan lapangan sekarang kan kalau kayak sekarang ya saya pengen manggil itu tapi tempatnya nggak ada. Sekarang ada. Ya kalau sekarang. Iya. Lah kalau dulu mah kapan lu mau ngapain juga emang tempatnya lega-lega banget. Lu melari-larian juga nggak bakal kepentok puunan, nggak bakal kepentok merumah, gitu. Saking luasnya, gitu. Lah jadi laku dah ceritanya itu. Begitu untuk maleminnya, si lagu udah capek, segala macam, muncullah dengan bahasa kata lenong. Baru ada lenong. Karena ada teaternya. Ada teaternya. Iya, iya, iya. Kan gitu. Iya, iya. Ada teater, ada banyolannya. Lah zaman itu, lah mau cerita apa dia? Iya. Ceritanya apa dia? Lah, ceritanya apa? Kan gitu ya. Lah mau cerita apaan? Kapan saingan film kagak ada film. Belum ada film. Iya. Baru muncul. Mau nonton TV, kapan kagak ada TV? Iya. Kali mengutip apa menjiplak Sinetron gitu. Lah kan boro-boro kagak ada Belum kan. ada sinetron. Iya. Zaman itu. Ya, jadi kagak ada cerita. Bener. Mau bikin cerita, mau nyari tukang bikin cerita, lah kagak ada kesempatan. Lah ntar mainnya. Nah, dia kumpulin lah yang jagoan-jagoan. Yang kira-kira yang bisa cerita. Cerita ngomong begini, ngomong begini, ngomong begini. Yang kesimpulannya akhirnya apa? Ya udah punya cerita, kita bikin cerita pitung. Wah itu. Lah silat, lah kapan dia yang ngomong, kapan dia yang tahu sejarah pitung kedua kalinya? Ya emang yang udah bisa silat semua. Iya. Makanya Lenong itu ciri khasnya adalah cerita-cerita silat. Jago-jago. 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 Asa kuat jagoan. Iya. Asa kuat jagoan. Ya emang jagoan tadinya dia. Iya. Lah ngomong kan kagak bisa dia. Iya. Ngomong mah setelah udah banyak panggilan baru bisa ngomong. Lah tadi mah peletak-peletik bae udah. Kan gitu. Ya emang nggak jagoan. Iya. Kagak ngomong pisan. Lah ngomongnya ya entar. Baiklah seksono, udah segitu doang. Ya, dikit amat. Saya anu jago dari anu kan gitu kan. Iya. Ciri khas Lenong. Iya. Saya adalah anu dari anu. Ada yang kalau nggak centeng centeng, ada yang saya adalah anak buah anu. Baiklah sebelum kemana-mana saya mau nemuin pimpinan saya. Iya. Ya segitu-gitunya. Apa emang diomonginnya diajarin segitu? Berantak, silat dah. Wah, trat, trat. Datang. Iya. Keluar kan? Begitu keluar, ketemu lagi temen, begitu lagi kan? Entar datang yang satu lagi. Lah, assalamualaikum dari mana emang kagak bisa silat? Eh kagak bisa ngapa-ngapain, mau ngomong kagak ketemu apa? Mau ngelucu apa lagi? Udah jotos aja, jotos berantem lagi. Iya. Makanya ciri khas Lenong adalah Jago. Jago lah, jago. Ya kan? Ini kayak dia berarti waktu Iya. sekarang nih. Iya, nggak gimana dia? Dia gua gimana ngomongnya? Nah, iya kok. Gimana? Emang suaranya kudu begini. Lah, Coba, iya. coba, Gimana? coba. Sebutin namanya dong. Iya kok. Coba. Buat tok dia punya nama. Iya. Oh gitu. Oh, teman nakadal. Betul. Ini banyolan zaman dulu tuh. Oh gitu. Itu ada betok namanya. Oh, iya. Betok itu dari tahun 70-an udah keluar kata betok tuh. Betok. Tahun 70-an. 70 udah mau botok saya punya nama. Iya. Ada yang kadang-kadang pakai kumis itu, kumisnya miring. Jajanin dulu kok bisa. Iya. Kira-kira begitu. Benar. Jadi itu yang namanya cerita dari mulai Pitung, Jampang, Ayub, loh, pokoknya udah nggak jauh dari itu. Ya kan? Oh, iya. Tentang kepahlawanan jawara jagoan Betawi. Ngomongnya juga nggak iye. Oh, nggak iya. Iya. Nah iya. Oh iya. Lah Cina Apa Cina? mau iye dari mana? Kan haya lu gua gitu kan. Cina kan? Lu gua gitu Iya. Cina. Lah si Lenong kan cikal bakalnya tadi. Cina. Cokek. Oke. Cokek ke mana? Cina. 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 Memang Cina punya iye. Kagak ngomong aja. Lu gua. Ya kan gitu. Nah makanya asal usul Lenong nggak pakai e. Ini kemarin gua belum buka. Oh, iya. Jadi yang namanya Lenong A. A juga berarti. A, Lenong mah A. Mau kemana ente? Enggak kemana. Aneh jago. Nah, betul. Iya, kagak ada bener. Tadi lu mau kemana? Iya kok. Nah, iya. Saya dari anu gitu kan. Betok dia punya nama. Nah, betek. Ah, betok, betek. Kan kira-kira gitu. Kalau pakai e, betek ayah punya nami. Iya kan? Kurang pantas ya, Bu. Enggak, emang asal usul begitu. Kan A di situ adanya. Oh. Enggak ada E di situ. Nah, Iya. ini menurut dari sejarah sononya nih ya. Iya. Karena dari si tadi kalau E dari mana? Dari bapak. Iya. Yang kemarin kita udah pernah Dari Ma. bahas. Iya. Ya sama A. E sama A. Kalau Iya. A dari Ma, ya kan? Karena dari Cina, kan gitu ya. Yang kemarin kita bahas, kita udah buka. Benar. Nah, balik lagi kembali ke Lenong. Lenong cikal bakalnya dari mana? Cokek. Cokek. Cokek dari mana? Gambang Geromong. Dari Geromong ke Lenong. Lah kan dari situ urutannya. Iya. Makanya sejarah Lenong kagak ada A. Baik. Nggak ada E. Nggak ada E. A. Nah, laku dah tuh Lenong. Ya, Laku. laku Lenong. Ceritanya jagoan. Pokoknya jagoan mulu dah. Kali emang kok tadi sampai sekarang kan jago. Jago. Oke. Begitu keluar bujang, enggak. Begitu juga keluar anu apa segala macam. Enggak. Yang dramanya drama rumah tangga enggak ada di situ. Pokoknya jago dulu dah. Pokoknya kasal kuat jago, gambar utan sama punan. Iya. Gambar belakangnya. Iya, background ya. Zaman itu kan supaya dia menyerupai gitu, atau di dalam suasana karena memangnya nyengomong juga emang kagak bisa nyengomong nih. Iya. Si pelakunya kan kagak banyak ngomong. Dulu. Supaya kelihatannya romanya pantes sama ini, akhirnya dimunculin dengan kata di belakang ada background, ada layar. Buat bantuin si peran itu tadi. Oh dia tuh jagoan, ada jadi utan. Nu belakangnya utan. Iya. Dia nonton. Topeng pakai keren nggak? Kagak ada. Kagak ada lah. Ya kan gitu. Karena topeng udah pada bisa ngomong. Ngomongnya rada lemes gitu. Jadi pokoknya bisa ngomong dah. Lah kalau kan white. Lah kalau yang tahu ini apaan, lah kalau yang kagak tahu ini apaan sih. Lagi wet doang sama gedebak-gedebuk dah. Iya. Ya. Iya, bener. Lah dibantuin lah sama si layar tadi. Wah, dia adanya di hutan. Wah, ini apaan dia? Saya jago. Wah, jago. Jago adanya di hutan gitu. Oh, berarti penjahat. Kan gitu. Ntar kalau rumah orang kaya baru rumah. Belakangnya tuh. Iya, backgroundnya. Iya. Gitu, ada jalanan gang, ada rumah di belakangnya ada seolah-olah rumah orang kampung zaman dulu. Iya. Nah itu membuat membantu karakter si pemain, si layar tadi. Iya. Karena dia sendiri kan nggak banyak, nggak pinter diplomasi yang bagusnya bagaimana untuk nyuguhin si penonton. Iya. Untuk membantu itu, dibantulah dengan background tadi. Ya. Muncul itu laku Lenong. Laku dah. Ya. Iya. Lenong, laku dah tuh. Iya, main. Di mana wes? Bahkan kalau ampe main di beberapa tempat nggak sedikit orang minta gitu ya. Dulu gua masih ngalamin dan gua masih main. Dan gua masih main lenong tuh zaman itu. Iya, iya. Main lenong. Iya. Ceritanya saya minta pitung gitu. Oh, ada yang minta tuh. Ada yang minta. Tuh yang pimpinan si lenong boleh. Ya. Ceritanya ini mau jadi pitung siapa? Si Anu. Oke, bawa mana sih jadi pitung? Buset, gua. Lah romanya kagak akur. Nggak ada, kalau dibayar gua ogah. Lah berantem mulu. Oh iya, berantem lah. Lah ngomong jarang berantem doang. Iya, iya. Lah lebih itu bagus suruh jadi jago ogah ya. Nah itu dipintain. Dan itu orang si yang anggaplah pimpinannya lu bisa pasang tarif. Oh. Lenong udah jadi situ, lu mesti tambahin sekian. Kalau minta cerita itu.